ke segolo pesa kwata ke a getse ke tatantse ka ga dikgala ja bosibu tsatsi le tšhaba ke le ka ga banna ke bona ba ntšheba ba nghalala ka gola ke pelo ka gola ka diba ke re pelo makgwebetlang gwala ke sua dikopa ke dintšha mahetseng a ka ke diakgala o dimale gwagwa bašana bana ba metsaneng ntho ke ipotsang yona e nngwe bona gobaneng ga ba ntšheba ba nghalala maetsako gobane ba sa tsebe ntate mathiba ke poleke e gwagwagwa o yona o tlhobalane maguma ditlhobalane difeamae ba fatetse sa banka o fela ke phako ya tlhaba se segolo sa peme se ubelela dikgala ke tseleng dibina maobantho e gautsi dikgala ke maleme tseleng dikgala ke a ke le bone ke a bonesa ke le tshwantsang le bone lankutša e reng ke feta e be le a tima ke molele o senang letaka le tsweng kwa tlha ke nana tsela ke a tsamaya a eso ke kwana gola ka lefatsheng la boinyatso mo ke emeng teng mathiba ke eme le batho ba bagolo nnete ntho ke sa e batleng ya lona e nngwe ga ke batle dipotswa mogwaka ukwa le gena mo ke tswang teng ke kae banna ke tswa tegella bogakalla kotsi sekue ke madula gotla bontate di apaka mekgatla nenkokasie se mefeta kotsi ka babala ka mabitso ke gutša bo compositioneng tota mekwakwa dipuo nna ke mogana ditaba ke dipuo tsa bontate go tlagwa dina sa kopane madumadikoma ngwana mbe mmakopano nyamatsana motho ke eme le yana mmamokisana ka nokeng re na le motho a seng a le mogolo feidi mo kana ditshwele mmogo sa gantato a tsalane go gonga kgalle le goma ke tlabe a ke šaba ka o dimale galela ke bona le gantlang ke thane lantate nnege go se masupila ke thalela batho sekgweng ditšhakwentukwa sebako sa monna sellang a botloko ga eso ke kwana gae a ke na le pelo tlhomoi ke sele katafala mathiba ngwana ka se monna o tatentwata le feta tsela tse ke disamayang tsena ke kopa botšha bana ba masea tseleng pitsi ke mo e tlang le teng a e hata ya batla kwatola maotongwe yona ke supa kotsi ntho e tsa e kgolo paetola meedi ya masimo odimo lega e ntsho mmele ka o fela e hatile mologa ka tlhako tsa morago e ntse kgoma e le baodimo le tlase ke kobile tlho e tšile sefuibeng sa tane ga e utlwa tomo ya go kwa kgomela pele ke legodio tswana la setlhaba se segolo sa keme ke legodio tswana le e leso le e le phatswa ka magading bona mo ke phelang mo sengwa go inyatsa ke buiswa ke phaofalo e teng e phela mogidibiding wa taba go tlonthabeng se